Malamala, veitokoni kina na Ministry ni Bula ena Viti FM. E vinaka ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni vakarorogo voli mai na noda vanua ena siga levu nikua. Marautaki tu na draki, da toka tu na draki ena koro turaga i Suva. Keirau vakabauta na veiwekani qo ni vaka kina na veivanua duidui ni vakarorogo voli mai kina. Noda gauna vakarautaki ena siga levu nikua na Vakariba Malamala, ka veitokoni kina vei keda na tabana ni bula se na Ministry of Health. Ni sa sara tiko mai vei kemuni na wekada, ni sarava tiko mai e dua na turaga dabe toka qo, a dau vulagi makawa tu ga ni Vakariba Malamala ena dua na gauna, totoka tu na kena irairai na wekada qo ena siga levu nikua. Ka keirau na veitalanoa tiko ena vuku ni ulutaga na kena valuti na bula dravudravua ena noda vanua. Noda vulagi ena siga levu nikua o Ratu Tau Jone Soko, na wekaqu mai Yadrana, mai Lakeba, mai na Yatu Lau, e Dodomo ki na Saqalau, mai na Yatu Lau tale ga ena siga levu nikua. Ratu Tau, sa balavu na gauna daru qai sota tale, na noqu a raici kemuni ena vica na siga sa oti, daru sa mai sota e matanavotu. Ra ma saravi kedaru tiko na veiwekani, na weka ni siteseni, na vuvale ena siga nikua e Viti vata kei na veiyasai vuravura. Ni bula vinaka Ratu Tau. Vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bulabula vinaka tu ga o kemuni. Sa malo, e? Daru sa na tekivu sara. Vakalekaleka sara ni vakamacalataki kemuni mada. Ia, sa vinaka, me vaka sa tukuna oti o Ratu Tau. Na vanua au cavutu mai kina, mai na noqu yanuyanu mai Lakeba, mai Yadrana, mai Lau. Sa yabaki 71 me yaco mai na gauna qo. Lima tiko na noqu na luvequ, tolu na marama ka rua na gone tagane. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni soli vei au na kaukauwa kei na galala me rawa ni da mai veirogoci domo tale ena siga levu nikua. Au, na noqu itutu o yau na vanua keitou vakabisinisi kina vakaveitamani, e vaka toka e dua na coach. Au coach taki iratou na lewe lima. Dina. Tekivu na nodratou tubu cake, me ratou na toka ni ratou sa vakawati, tou vakavuvale. Au vakavinavinaka ni kevaka au sotava tiko e dua na vuvale na talatala dredre vei ira na gone, kalougata. Au sotava e lima na gone vinaka, eratou dau vakarorogo sara vakavinaka na noqu ivakasala me yaco tiko mai na gauna oqo. Siga nikua. Tekivutaka mada na nodaru italanoa ena siga levu nikua, Ratu Tau. Ena nomu tu mai na koro, nomu tubu cake mai, dou lewe vica mada o kemudou mada ga vakamatavuvale, vakaveitacini? Keitou vakaveitacini, Ratu Tau, keitou lewe 12. Sa dau toka na iwiliwili levu. Sa iwiliwili levu sara ga ya. Lewe ono na marama ka lewe ono na turaga. Kemuni kavica? Au toka ena naba va. Naba va. Naba va. Mai cake. Mai cake. Io. Na le 12 qo na wekaqu. Io. Au se dau maduataka meu dau wasea. Ni talanoa mai Ratu Tau. Dou daru veitalanoa sara ga. Io, na itukutuku ni neitou bula vakavuvale. Vakauasivi na vanua keitou vuli kina. Dua na koronivuli levu, dua na koronivuli vinaka keitou vuli kina. Io. Keitou kalougata. Io. Kedaru me yaco mai na gauna oqo, era kila tiko e levu era sarasara tiko mai ka rogoca tu na domo oqo. Io. Era na kila oqo na kalasi va. Baleta sa dau vakavuqa. Dina sara. Au kalasi va. Dina sara. E va na noqu kalasi mai na primary mai Vakano. Io. Qo lai vakacava vuli i vale vei rau na itubutubu. Kena ikuri au dau vakatomika e levu na ivakavuvuli kau dau sarava e so na imoimoi ni so na turaga marama era tamata gumatua ena noqu yanuyanu mai Lakeba. Kau dau domona tu me dua na siga me vaya. Io. O ira dau vakalori, niu raica na lori, au vinakata meu dua na gauna dua na lori. Io. Au raica ni ra tiko era taukena na vale vinaka, e vatu ya na noqu vakasama. Io. Au tubu cake mai kei na noqu dodomo voli baleta niu kila ni vanua e vakaicavacava eda na lakova. Io. Era rawata ga ko ira era vuli. Dina sara. Qai mani au nanuma meu sa cakacaka mada ga vakaukauwa kau na rogoca vakavinaka sara na ivakasala vei rau na qasenivuli erau tiko mai vale. Donu. E, koya. Dua ga vei keitou na lewe 12 qo. Io. Bau yaco cake na fomu va. Au qai mai qaravi koya ena gauna au sa tekivu meu caka bisinisi kina. Kena vo e sega. Io. O ratou qase vei au, ira ra muri mai. A vuna, a tauvimate na noqu turaga itubutubu, mani kau mai Tamavua, mai dede sara toka i kea. Yacova na gauna ya, sa bera ni vakatorocaketaki na matanitu. Io. Me vakataka na gauna oqo. Dina sara. Nomu itavi ga na kemu ivakasigalevu. Na gauna ya ke sa sega na nomu icurucuru. Io. Ko sa na vakatalai vale. E draki tu ni neitou bula na lewe 12 qo. Keitou tovolea me keitou dau ciqoma tiko na Dredre. Keimami dau cemuri i vale. Sa sega na itutu. Ia gutu na yalo. Sa koya sara ga. Keimami sa qai dau lai vulica tu ga na tei kaveti, na siwa, na qoli, so na ka vaka na vakatomi. Ena neitou mata. Me yacova na gauna au sa mai vakatovotovotaki kina mai dua na noqu lewe ni vale, kau kalougata. Au donumaka e dua na marama kaukauwa ka qaqa, ka bau vuli toka yani e dua na koronivuli secondary Suva. Sa dina. Ka qai lai vakuria vei au. Qai lai vakatavulici tale ga vei au mai tau na fika kerei, kaukauwa tani. Io. E se gauna ni multiply, na pauni, na silini, na peni. E wase vakatolu na fika. Io. A sa dredre sara. Dredre. Na kedaru li tu ga na kalasi va. E, sa koya sara. Au sa qai tiko na noqu vakasama o yau meu sa na cakacaka vakaukauwa. Io. Au kila tiko mai na taukei e so na ka au sa dodomo. Dodomo tiko kina. E, sa vaka tiko e dua na marama. Io. Se dua na turaga e dau raica ga e dua na Vakanananutaka tiko e dua. Vakanananutaka tiko. E, totoka, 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 totoka. Sa qai cava, sa qai tekivu waqa vakacava na kadrala ena nomu sa tekivu kalawa? Ena nomu sa saga e so na ka me rawa mai kina na silini, se na sede, me valuta kina na bula, era vakavuna nodaru ulutaga ena siga levu nikua. Io, sa vinaka, ni sa tiko na ulutaga ni sa vakarorogo tiko mai na 14 na yasana. Io. E me vaka niu sa lako tiko mai tau, sa tiko tale ga na noqu ulutaga. Io. Me vaka na ivunau i valenilotu, me kau ni vunau, se vakasama dua, dua, vakadua. E vaya. Io. Au na noqu ulutaga au kauta tiko mai na mataka nikua. Na bula vakanakoro se mai dela ni yavu, e tiko kina na kemu kei na memu. Io. Ka vaka kina e gaunisala ni nomu lako curuma na udolu kei na milioni. A na ulutaga au vinakata me ra na wasea, na wasea me ra na rogoca tiko na 14 na kelo lailai. Io. O vuli o tiko mai vale, sarasara tiko mai, se o vakarorogo tiko mai nikua mo kila. Rawa ni o rawata. Kevaka ena tiko vei iko e vica na iyaragi, au na vakarau talanoataka yani vei kemuni. Dua tale ga na wekaqu mai tau. Mai, tukuna mai tau. O yau, au na sega ni wasea nikua, na noqu itukutuku ena veigauna. Io. Na ka au vulica. Io. Baleta au kila kevaka au na vulica mai Japani se mai Niusiladi e dua na ka. Io. Au na mai vakavulica tale ki vei ira na noqu icaba se kei ira na lewe i Viti na ka au vulica. Dina sara, dina sara. Ia, na itukutuku au rogoca, ko na ni na rogoca tiko, au vakakina vei kemuni na yasana e 14. Io. Nikua, na ka sara ga au vakayacora, na ka au dau rai votutaka, kau tatadataka tu na veigauna. Na ka lako curuma. E, kau lako curuma, me yaco tiko mai nikua. E sa caka tiko ga na cakacaka me tekivu na gauna e rai kina na matana. Ena siga levu edaidai. Tukuna mai Ratu Tau, kerekere. Na gauna keirau mai sota kina kei na marama oqo. Lako mai nona vuvale, a sega ni a tadra ni na mai sota kaya e so na ka dredre. Neitou matavuvale me vaka au sa kaya oti. Io. Ia e vinaka ni vuli, e dau vakarorogo sara vakavinaka. Me sa tautauvata meu sa na vakarau cicivaki keirau neirau bula taucoko. E dua na ka keirau vukei keirau vakalevu neirau dau lako vata me keirau cakacaka vata na veisiga. Ni vakarorogo tiko mai kevaka o dau cakacaka taudua, sureta na nomu vuvale ena mataka nikua. Me rawa ni drau na cakacaka vata na veigauna taucoko. Tekivu mai na gauna ya me yaco mai na gauna nikua, nikua sa dua na ka sau levu e tiko ligadra na marama. Io. O ira na dau caka, o ira na cakacaka ni liga. Cakacaka ni liga. E tiko i ra na ka eda rawata na turaga o kedatou, tei Tevoko tiko ga, tei Dalo. Io. E sega ni volitaki rawa mada ga ena nodatou yanuyanu. Ia o ratou na nodratou ivoli na gauna sara ga oqo. Sa ratou talitali toka ga. Io. Eratou kulakulati tiko, se ratou kesakesa. Io. Eratou biuta ena nodratou Facebook. Io. Sa ratou makete sara ga. Tiko mai, o ratou mai Igiladi, mai Amerika. Io. Sa lako sara ga na veivoli. Io. Koya au tukuna tiko na e dua na noqu iyaragi ya keirau dau cakacaka vata. Vakaveiwatini. Kena ibalebale na bose e veisiga. Sa dina. Sa lako tu ga na bose. Baleta ni keirau tiko vata. Io. Na plan sa lako tu ga, lako mai. Davo tu ga na plan. Sa davo tu ga na plan. Qo mai tau e sega ni plan lailai. Io, dina sara. Qo na plan lelevu. Ia, na ilavo e sega. Io. Me qai vakacakataki. Io. Na raivotu qo na plan qo me yaco tiko mai. Ia, keirau lako curuma mai e dua keitou yavu. Io. Rau tekivu ena qoli. Io. Io. Na ka au na via talanoataka vei kemuni nikua e vica ni vakarorogo sara mai, au kerea. Baleta na waqa qele qo. Io. Mai tau. Io. Sa voleka tiko ni kasa na dua na. Se vo, se vo levu, se vo levu. Sa tiko mai na cagi na ua. Se vo levu, se vo levu, Ratu Tau. Sa tala rawa eso na ka qo, baleti ira na luveda kei na makubuna. Noda kawa ni mataka, e? E, na siga ni. Totoka. Io. Na matai ga ni vakasama mo dau digitaka donu na ka au sa tukuna oti. Io. E tiko mai na koro na milioni. Io. E sega ni dola, e sega ni drau, na milioni sara ga e tiko mai na koro. I Viti Levu, kemuni sa tiko na turaga kei na marama ni Viti Levu, na nomuni votavota e tiko i ke. Ke tau mai veiyanuyanu, e tiko ena vanua eda bula kina. Keimami qai sucu ga mai Vola Kawa Bula, me yaco tiko mai na gauna oqo, neimami votavota. Kevaka e dua na ka au na via vakasalataka i Viti edaidai. Kevaka ko na vinakata mo na vukaca cake tale e dua na ivakatagedegede se dua na category. Io. Ni talanoa kau kaya tiko nikua ena rawa ga ni ko na gole sara ga ki dela ni yavu. Sa tu kina na qele ni mataqali, tu kina na ka taucoko, e sega ni saumi, solia ga kina na nomuni. Ena mataka nikua. Dina sara. Na kena ikarua mai tau. Io. Mo volia na gauna. Kau Jisu, kakua ni volitaka na gauna. Kua. Vakalevutaka, kevaka e dua na ka. Kila kevaka o gunu yaqona vakalevu, ia ena vua mai na gunu yaqona. Taura mada na imalimali na uka. Kakua ni volitaka na gauna, mo volia na gauna. Io. O kila tiko, io, kevaka e tiko na nomu tatadra. E au na wekaqu, niu lako mai Lau, keitou dau vagataka vakalevu na waqa ni Viti. Io. Kevaka e matanicagi tiko e liwa toka mai Kadavu se mai Beqa, sa via lako na waqa ni Viti oqo ena kena wavu levu mai Suva. Io. Ena sega ni vakadodonu na kena ibalebale o koya na veitosaki. Io. Ena lako vaqo, lako vaqo, tagava toka na matanicagi. Tagava toka na matanicagi me yacova ni sa kece. Io. Na bisinisi, na vuravura eda bula kina oqo e via vaya. Tiko na nomu plan levu. Io. Vaka beka kemuni kila tiko na vuli. Io. Long term plan. Io. Na plan levu. Io. E au e tiko na noqu plan. Au qai lai tekivu vakatakata mai vaka e dua na dini ni waqavuka se dua na ka, e dua na ka lailai. E rawarawa tu ga. Io. Na bisinisi na wekaqu. Io. E rawa ga ni da tekivu na $50. $50. E so e yalo lailai tiko qo, baleta ni tagi tiko beka ni dua beka na wekana mai valagi, io, mai tekivutaka na bisinisi. Io. Se o ratou kerea mada e dua na udolu me tekivu kina noqu bisinisi. Sega. Sega. Rau sara ga ni $50. Io. E tau sa vakatavulavutaka. Na ka au wasea tiko nikua, au na wasea tiko ga na ka au sa cakava. Dina sara, mai ra. E? Totoka. Au na qai rogorogo yani na vanua au tekivu kina na gauna e mavoa kina na noqu bisinisi. Na gauna au a sega ni dau gadreva kina na ivakasala. Io. Ia nikua au sa tiko e dua na qase, au sa rawa ni solia na noqu ivakasala vei ira. Ena ka taucoko au caqeta mai. Io. Yarayara ena gauna au caka na bisinisi. Sa dina. Na kena ikatolu. Kevaka o sa na vakadonuya nikua. Io. Ni mataka me kida ena dua na mataka vou, mo sa nakinaki, ko sa via tadra, ko tadra tiko beka. Io. Me dua, me na sega ni sobu na Kalou levu mai lomalagi, me mai solia vei iko e 10,000 se dua na, e? Io. Dou vatu ya so na gauna. Io. Sega. Io. Sauma ga na nomu ivodovodo, lako ena nomu koro, serekava vata kei na faele. Rogoca vinaka. Io. Matai, digitaka donu na nomu bisinisi, se nomu, na ka mo na cakava me rawa ni o marautaka. Dua na ka iko marautaka. Dua na ka o marautaka. Io. O keda na iTaukei sa dau matau ga vei keda, ni dua e vakacegu mai, taura mai e 100 se 200,000, kevaka e sega ni dua na sitoa, io, ena dua na lori. Dina sara. E dua na motoka. Io. E vaka tu ya na ka eda lako curuma. E? Dina sara. E au kila tiko na dredre ni sa da raica rawa na dua na uma ilavo. Io. Ia mo na vakasamataka vakavinaka. Mo qai vakayagataka. Vakayagataka. Ni ko lako ena koro, e? Io. Lako ena koro, e rawarawa tu ga, kevaka ko ni o kaya ni o sa bera, sega ni dua na gauna e bera. Sa tiko ga o koya e liutaki keda na veisiga, solia vei iko na yalo ni qaqa. Io. O na sega ni bera vakadua. Taura mada kevaka au talanoa tiko qo, io, o ira na gone, e rawa ni ra lako ena koro, me ra lai werewere, ra kelikeli. Io. Na qase kevaka e tiko e vakacegu, e vuqa au raica ni ra vakacegu na gauna nikua e sa sotava na dredre. Dina sara. Sali na ilavo. Io. E sega ni qaravi ira vinaka o ira na luvedra. Io. E? O lai vakayagataka na ilavo. Vakayagataka na ilavo ya, e tautauvata na o lai vakacuruma na Fijian Holding. Ia na Fijian Holding, o koya na qai saumi iko, na qai solia na nomu ivotavota, nomu tubu ena oti e ono na vula. Ono na vula, io. Ia o koya qo e sega, o lako ga yani, sa viritaka, me ko viritaka dou. Io. Volia na ibe, volia na cava tale, na qari, iko sa na vaqara ni suka na kena makete. E vaka tu ya. Io. E? E oti dua, sa dua na tamani lavo vakaitamera. Ko na taura tiko ena veisiga, e? Dina sara. Dina sara. Dua tale. Qo na risk, se qo na kena meca. Io. Kua ni o malele na nodra ivakasala ko ira na dau vakatataotaka na nomu toso. Ko na lako ni na koro e so na loya lelevu, lailai na loya tiko ke. Io. E? Ko ira qo era kena dau. O. Ni ra solia vakadua ke, ra solia ke, sori vakasala, o mate vakadua. E? E dina sara. Sega wale ga na tou mate, o mate sara ga. O mate sara ga. E? Dina sara, io, io, io. Nikua, vosota Rota. Io, mai. Kevaka ena so na sega ni taleitaka beka na noqu bete o yau, sa na tukuna ga vakadua na ka e yaco, e ka e dodonu me. Beta na nomuni, na nodaru ulutaga nikua na gaunisala cava me valuti kina na bula dravudravua. Na bula dravudravua. Io. Nikua o yau lotu tagitagi. Io. E? A vu ni noqu tukuna na yaca ni noqu lotu. Io. Baleta sa keitou na lotu vou keimami lako tu mai qo. Io. Keimami sa cata tiko na tiyaqona. Right, io. E nanuma tiko e sega ni rawa na dua ni lai vili niu ena rawata na milionea. Sega. O na laki tea na ka sau lelevu. E? Right. Ni o sa digitaka donu. Io. Na nomu itei. Io. Sa lako i waitui, sa ra matua tu, ka taucoko. Io. E dua vei ira qo mo kakua ni mo yalodei. E so na qio lelevu ni tu vakanakoro. Io. Kei na ivunau ko na drau na sota. Nanuma tiko ko ratou qo. Io. Eratou vuka tu na waqavuka, eratou draivataka tu na Pajero, eratou vakavale lelevu, sa vuli tu mai valagi ko ira na gone. Io. Cakacakataki iko. Io. Baleta e dua na siga ko na mate kina, era qai biu tu mai na gone, sa na tubu cake kina na bula dravudravua. Io. Me vaka ko sa yaco tu mai qo. E? Io, na sa e dua, qai vakasamataka o Viti qo e 14 na yasana. 14 na yasana. E lewe vuqa, e vica sagavulu beka na udolu, ko ira qo era sa vakuai ira mai na ivurevure ni lavo. Tudei ka dau vakailavo tu kina ko ira na tu vakanakoro. Sa ra qai lako mai Viti Levu. Koya da me sota kaya. Dina sara. E vica na noqu vakasama, io, na valuti ni bula dravudravua. Io. Io. E levu na ka era vakatataotaki keda, ta? Mai. Okay, daru lesu tale mada. Mai. Daru lesu tale mada ina dua na gauna balavu e liu na 1993, a voca ka rogoca kina, a voca kina, a voca kina e dua na waqavuka mai na Fiji mai Luvuluvu. Io. 1993. Io. Na gauna au vakabisinisi tu mai kina. Io. Au na noqu bisinisi tudei na voli sasalu. Na voli na sucu walu na kena veivuke. Io. E. Kalasi, qo, kalasi va qo. E, kalasi va. Au sa vakamuica mai na qoli, sa lako, lako na ika, au sa vakaraica na veika sa tu waitui, au sa mani cakacakataki au. Io. Au sa mani mai tekivu volia na vakamamacataka na. Voli keda tiko na italanoa qo, mai. Io. Io. Ia, mo sa rogoca ga ni dua na gauna balavu sa bulabula vinaka tu kina, au sa tekivutaka mo sa. Au sa semati au ki na vuravura ni veivoli valagi. Au sa cavuta vei kemuni na sasalu. Io. Kena ibalebale au sa sotavi Malaysia na yatu. Yanuyanu taucoko ya sa vakacuruma ki na noqu vakasama. Io. Ni sa mai rai na mataqu. Io. Ena dredre ni bula au sota ka mai. Taura toka mada kei rau tau. Au rogoca tiko ni levu na tavalemu era vuli vinaka vei kemuni. Daru qai lesu tale mai na vuku ni veivoli Malaysia, vavalagi. Au rogoca tiko ni levu na tavalemu era vuli vinaka vei kemuni. O kemuni kalasi va tu ga mai na koro. Sa qai nomuni plan. Mo ni dau gunu bia, mo sa qai vakatarogi ira na ka tiko na nodra qavovoka. Mo rawa ni qai dreta mai, mo biuta vei iko. Ni talo tamata vakalailai. E, qori na ka dina. Taura mada, au na biuta mada i Salemama, baleta o sota Salemama kevaka o na vakarorogo tu mai nomu. Io. E, tavalequ, au biuta ga qo me isabolo, meu na sauma kina na itaro i Viti. Io. Nikua. Io. Keirau sa veibiu vata kei Salemama, au sa lako yani meu lai vakaotia noqu koronivuli mai na koro. Io. Au sa lai teitei, au qoli na ka taucoko au sa vakatara. Io. Sa lako mai o Salemama mai vuli i Suva. Io. Na gauna sa cava kina na vuli i Suva, e mai rua toka na nona koroi na turaga. E rua toka na, dua na koroi ni politiki, dua tale na koroi ni beka ni kau. Io. Io. Mai rua toka na. Ia. Au raica tiko dua na yaloyalo e vaka e dua na ulunivanua keirau cabeta ruarua. E au tiko mai na koro, au sasaga tale ga meu na yaco ki na ulunivanua. Io. O Ratu tavale tale ga nona lako qo, lako i valagi, lesu mai, saga tale ga me na lako i ulunivanua. Ulunivanua. Io, sa kila ga na ulunivanua ya era curuma ga ko ira era vuli. Ko ira era vuli. E? Io. O yau au vuli. Io. E lailai tale ga na noqu kalasi. Right. Au sa qai cakacaka vakaukauwa. Io. Au cakacaka vakaukauwa, au tekivu meu qoli, au volitaka na ika na walu na koro mai Lakeba. Io. E yacova na gauna au sa volia kina e dua, rua, tolu na noqu lori, sa qai noqu cakacaka qo, kauti ira na pasidia. Au qai volitaka na noqu ika, lako ena lori. Sa sega ni colati na isu. Sa toso, sa tubu na bisinisi. Io. E? Io. E vaka tiko ya. Qai kidacala o tavalequ qo sa sota mai na ulunivanua. Io. E. Tarogi iko. Io, tarogi au, o lako mai vacava? E? Io. Kila o koya. Io, io. Kalasi ga qo. Qo e tabu ni yacova mai na tamata qo na vanua. Io. Io. E, sa kila ga me vaka ga ni sa na vakarorogo toka mai. Io. Au sa tea na ka saulevu. Io. Au sa digitaka tale ga na noqu ivoli, koya raica toka na imatai ni noqu vakasama, digidigi vakayalomatua, na bisinisi cava ena ganiti iko ka ko na marautaka. Au mani digitaka meu dau qoli. Io. Au sa sema i China. Qai kidacala o tavalequ niu sa ra raica eso na tamata leleka. Io. Sa ra dau veisau toka, ra lako mai Viti, ra lako, ra lako mai Viti, ra lako mai vei au. Io. Era lako sara i Lakeba. E? Me tekivu mai na gauna ya, Ratu. Io. Me yaco mai na qo. Sa qai levu ga na tamata leleka era tiko mai. Qo era sa mai, au sa vakasucuma rawa vei ira na luvequ. Io. E? Dina sara. Na bisinisi qo. Io. Are? Dina sara. Na vanua kena sa lai sota kina, sa lai tini kina na itosotoso. E. Dua tale na taro levu e dau tiko vei au, isa. Sa ra na vota ga ko ira na vuli me ra lako i valagi. Au sega vakadua ni vakabauta. Dina sara. Ni au kila ni ka taucoko e tiko na kena kena. Me yaco mai qo. Io. Sa ratou voleka ni lewe 20 na makubuqu. Kei ira na luvequ era sa tu mai valagi na gauna. Sa dina. Au vukei ira ga na nodra ivodovodo. So na ka lalai era bau maroroi toka, era lako. Io. Na gauna nikua, daru toso mada vei. Toso, daru toso, Ratu Tau, kua ni leqa. Kena gauna qo. Kila na bisinisi ni scaffold ka ra cakava tu qo na vulagi. Io. Eratou le tolu vakadua na makubuqu, eratou le yadua na kabani scaffold. Na kena vuravura e Australia. E? Io. Kau wili kina, rau lewe rua na luvequ yalewa. Io. Na ka ga keitou cakava tiko qo ina makete ena veisiga. Io. Sa lai caka tale mai valagi. Mai valagi. Sa toso na nomuni bisinisi, Ratu Tau. Ena qai yacova yani na vanua daru na veivosakitaki kina, kila, mo teitei vakalevu se o qoli vakalevu. Io. Me rawa ni o ko na yacova kina na kena dua na scale levu. Io. E? Dina sara. Au qoli tu mai Lakeba ena dua na gauna. Io. E? E qo sa ra tiko sara mai Amerika, ra tiko mai valagi. Mai valagi, ko ira qo. Io. E? E, sa. Na vua ni cakacaka qo, e, o ira sega ni lako vakaveitalia, se kauti ira na matanitu. Io. E vitaki ira i kea na qereqere. Io. Sega, au kaya. Donu vavinaka. O ira, e donu sara vavinaka. Na kena imatai. Io. Digidigi vakayalomatua mo digitaka donu na bisinisi. Kakua ni o digidigi vakaveitalia. Ko na kena malamala na ka au via tukuna tiko, kakua ni o tei kumala vakalevu, baleti ira na tavalemu. Tei dalo vakalevu, sega ni dua na kena yaga. Io. Solia na nomu igu. Io. Lesu tale ki na rara ni waqavuka na 1993. Mai. Na gauna sa vuka kina na waqavuka qo, e sega ni vuka ena nona vuka vakapasidia. Io. Kedaru catataka tiko na waqavuka. Io. Io. Au na waqavuka na wekaqu. Sa ra sucu tu qo, e ra vica vata na makubu qo, vakayacani ira tu na veivanua au dau haitaka na waqavuka. Na stage sa au lako curuma, mai na loma ni 10 na yabaki sa oti. Io. E? Io. Oqo au sega ni talanoa tiko vaka e dua na itukuni. Sega, ka dina qo. E, oqo au talanoataka tiko na ka yaco me yaco tiko mai na siga nikua. Dina sara, dina sara. Ni o cakacaka vagumatua. Io. E? Dua ya? Io. Vakalevu. Kakua ni volitaka na gauna, volia na gauna. Io. Kena ibalebale, ena dua na ka levu ko na vakayacora, kevaka drau lewe rua veitauriliga vakaveitacini. Io. Drau qai solia vakabibitaka na cakacaka drau kila. Io. Drau na tiko vinaka kina na loma ga ni vica na yabaki. E? Donu vinaka. I ke? Io. Koya na isau ko da sa veisautaka tu qo. Io. Sa rauta tu ga na isau ni suka, rawa vakaca na vakasigatabu, na ka taucoko, e? O, voleka ni sega ni rawa sara. Voleka sara ga ni sega ni rawa. Io. Kevaka o dabe tiko vakarorogo tiko nikua, e tiko vinaka na qele mai na koro, au sa kerekere, yalovinaka. O yau dua na kena ivakadinadina. Io. E kauti au sara ga mai na Kalou i ke, meu mai vakananuma tale vei keda nikua, e rawa. Io. Ni ko lako curuma. Io. E dua tale na ivakatagedegede. Ia. Ni bula vinaka, ni bula mamarau. Ia. Ko na yacova kevaka ko na vakayacora na digidigi qo mai lai na koro. Sega ni se bera. Kena ikarua, solia vakalevu kina na nomu gauna. Ia. Okay, na gauna e mai voca kina na waqavuka na 1993, sa mani noqu nanuma. Na nona voca ya e sinai tu ina sasalu na Sucualu vata kei na Urau vata kei na Vasua. Ia. Na noqu working capital taucoko sara ga vakadua e dau vuka tiko mai na waqavuka ya, e dau taura tiko e dua na ota me lako i Malaysia. Kevaka e dau vinakati mai vakatotolo. Sa dina. Ia, au dau hataka mai na waqavuka. So na macawa e a rua. O ratou kila vinaka tiko, eratou vakarorogo tiko mai oqo na FEG, ka vaka kina mai na noqu vanua mai Lakeba. Ni hataka sara ga. Au yaga, o rau na luvequ nikua, rau sa mai transfer vei rau na bisinisi. Ia. O rau sa hataka ga na waqa lelevu, na boto, na fiber, na. O kedaru. Ia. Daru sa vakayacani ira tale tu na makubuqu, na makubuqu, na. Ia. Bau yaco sara i Ono-i-Lau. Ia. Dua na gauna au veivoli tu mai Ono-i-Lau, qai sota na ilavo, qai post office lalai, au nanuma de, e? Ia. Sa qai usa na kato silini. Na usa vakacava, sega ni viritaki, sega ni rawa ni haitaki e dua na boto lailai. Ia. Au dua sara ga na helicopter mai, ratou mai Lautoka, ratou na. Au kauta i. Dau yaco i Ono-i-Lau na waqavuka, na vanua ya oya sa voleka mai o Toga. Kena ibalebale na kabani lelevu ga kei na matanitu e dau lako mai. Cakava na mataqali veivoli vaya. Era kidacala ni sa sobu ena siga levu ni Siga Tabu mai Nukuni. O Jone. O Jone. Na turaga oqo e dau tu ga mai na koro. Io. O lako oqo o kauta na kato silini. Au kauta tiko voleka ni 80,000 me lako ya me laki finance taki kina na. Ni oti toka e dua na cagilaba na nodratou kerea o ratou mai Ono-i-Lau. Io. Me lako yani e dua na veivoli vei ratou na matanitu. O ratou qai mani kalougata, au kalougata o yau ni ratou solia na fishery. Na waqa tu na Wasabula. Ratou vakasinaita na tamata cakacaka vata kei na ice, na fuel, na ka taucoko. Kece. E au sa qai noqu itavi ga o yau na silini. Kauta na silini, au lesu tale mai na siga. Ena na ka ya. Kena ibalebale na ka naba rua. Kevaka o teitei, teitei vakalevu. Teitei vakalevu. Kevaka o qoli, o yau dau qoli lawa mai ta. Io. Dua na gauna balavu au qoli tu ga ena 10 na uma lawa, e 10 na moni lawa kei na 20. Io. Au sa qai kila i muri, o yau meu qoli sara ga ena 60 kei na 80 se 100 na moni lawa. Io. Nanuma tiko e dua na moni lawa e tiko kina e 25 meter, e 25 na mita. Qai times 100. A sa vica vata na udolu, ne? Io, 2,500. E, sa koya sara ga. Io. E. Au qai musuka koso na lawa oqo, ni sa ca na ika. Sa berabera na kena kau mai ni sa coko tu na tamani, e? Kena ikarua na vuna e volitaki kina. Io. E? Makete. Makete. Io. Baleta ni tu ga mai Lakeba. Io. Sa qai musuka me rawa niu na volitaka tiko na ika na veigauna kece ga au na. Ia, ena yaga kina koya au kaya tiko na naba rua, teitei vakalevu, se o qoli vakalevu, solia vakalevu na nomu gauna. Kakua ni volitaka na gauna. Volia na gauna. E? Donu vakavinaka. E. Donu vakavinaka. Na sasaga ya, au kila ni o keda vakavanua taucoko, e tu na waitui, e tu na qele, e tu na galala, Io. E tu na ka taucoko. Qai ra mai tamata bulabula ni vosa bibi. Donu vakavinaka. E? Io. O ira na Idia, o ira tamata lalai, era tamata kena ikarua, e sega ni tu na nodra iyau tudei vakataki kedatou. E? Dina sara. E dua na tamani veivakatorocaketaki vakaitavi. E dua na iwase levu mai Lau. Io. Me tekivu mai Ono-i-Lau ka lako sobu mai ka ra sa qase ni vuli tu qo. Era turaga ni ovisa ka ra pailate ka ra, era bula sara ga mai na gauna ya, na gauna ni noqu caka bisinisi. Io. Sa bera kina ni dua na blueprint, se dua na veivuke vakamatanitu me soli tu. Vaya. E. Dina sara. Mai na dela ni gauna ya, e vakavudua mai tau na iTaukei me tiko vua e dua na matanifika me rauta toka e 100,000 se. Io. E? Dina sara. Ia kedaru sa cori toka vei kedaru me yacova na gauna sa mai kama kina na waqavuka ena moni rarama ena usori. Kama taucoko kina. Ia, dua na leqa. Au kila ni lelevu era vakarorogo tu mai qo, era vakacalakataka nodra bisinisi ena ka vakalawa. Dua na ka au via vakadewataka. Io. Na noqu ivodovodo ni waqavuka. Io. E qai dau mai musu ni sa lako mai na noqu product. Sa mai vakarau, sa mai sikelitaki, sa oti na veivoli, sa qai musu na noqu ivodovodo ni waqavuka. Io. Ia na waqavuka, na kena tikiti e tiko vei na noqu makete vei kai China. Io. Na gauna sa kama kina na waqavuka mai Nausori, kama vata taucoko vata. Na siga e dua me rua na waqavuka. Au sa keitou packing tu ga na kere noqu vuka me qai vuka yani, au sa ciqoma e dua na qiri mai Nausori, sa kama toka e na yasa ni rara na waqavuka qo. Dua na ka au via vakadewataka vei kemuni na caka bisinisi, vei kemuni na vuli na gauna oqo. Ia. Ni tovolea ni dau dikeva vakavinaka me dau volai na yacamuni. Baleta na yaco na gauna ni veilewai, qai saumi na ka qo mai tau na ilavo vakaitamera qai taura na turaga ni China. Baleta na tikiti e volai kina na yaca. Sa dina. Ia. O yau sa lako mai, au sa qai mai tagi voli, sa vaka na tiki ni Vola Tabu, au sa qai kaba ga ena bai ena tikina tani. Ia. E? Dina sara. Baleta ni sega ni tiko vei au. Ya na lawa. Ia. Vei kemuni na vakarorogo. Dua na ka levu ni vulica kina. Au vulica kina e dua na ka levu. Vodo e dua na motoka, se vodo e dua na van, se dua na fiber, se dua na lori, raica vakavinaka me on tu na nona ka vakapepa. Ia. Lako tu na nona ka vakaivola me rawa ni na ko claim taka kina na, me maroroi iko. E mate sara ga vakadua kina na business, sa vinaka. Sa mate na business ya. Ia. Sa na vakarau tukuna vei kemuni qo, ena ganiti ira mai na koro, ya na vanua ena tini kina na ivunau. Otioti ni 10 na miniti sa toka e matadaru, Ratu Tau. Ia. Ni vakota sara na nodaru itukutuku ena siga levu nikua. Na kena rawa ni valuti na bula dravudravua, baleta na ki e tu ga vei ira na vakarorogo tiko mai na siga levu qo. Ia. Mai. Au sa lako mai. Au sa mai nanuma, au sa mai top up ena noqu dinau ena baqe. Vica toka na ilavo au a drain e veiqaravi ena baqe, au mani vuka mai na waqavuka, au lako mai, mai kerei koya. Kila na cava qai tukuna ki vei au o qaravi? E dua na iloloma na vakarau tukuna ki vei iko qo, ko na sega ni veivutunitaka. Loloma qo au nanuma ni dua na ilavo. Qai tukuna o koya mo lai tei voivoi. Kena ikarua, tukuna o koya mo tea vakalevu. Na kena ikatolu, mo digitaka na voivoi e lailai na nona cakacaka. Kena ibalebale sa na yali kina o koya vaganora, na koya tolu na kena. Io, a? Io. E koya qo na voivoi ni valagi, e dua ga na kena ka lailai ga ko na kauta tani i cake. Io. O koya sega ni saqa, kiritaka ga veitalia ke via vica sagavulu na udolu na drau ni voivoi ko via. E sega dua ga biuta i vale. Io. O koya. Ia. Sa qai tukuna o koya, meu sa cegu na caka sasalo niu na mavoa tale noqu bisinisi, meu sa lai tei voivoi. Tea vakalevu. Io. Au mani ciqoma, au niu raica na nona itutu. Io. Kei na nona ivakaraitaki, tukuna o koya. Sa oti qo e vica na yabaki na nodratou sa, au lesia e 14 na yasana, e 14 na turaga. Io. Me ratou laki cukita tiko mai na risk e tiko ena bisinisi ni kai Viti, vakabibi na teitei. Io. Qai winitaka na Lomaiviti baleta na voivoi e laukune. Ni oti na oluvu, e oti na cagilaba, e davo o koya e lai duri tale e dua na vu ni voivoi. Sa nei budra mai vakavica. Dina sara. Sa qai talanoa vei au na makete, tukuna o koya, Soko. Makete au na vakarau tukuna vei iko qo. Ni tali na ibe, qai sucu ga e dua na tamata sa vakayagataki ena voivoi. Sa vakayagataki na ibe. Io. Vakayagataki na isala, vakayagataki na ibe ni kana, vakayagataki na ka taucoko. Tou sa qai, gauna tou lai kacivi kina, sa qai drau vakadrau. Vakayagataki e Viti na wasa Pasifika, ka vaka kina i vuravura taucoko sa vakayagataki kina na ka qo. Au qai lako qai lai tea. O ira sa nanuma au sa viavia leqa, au sa viavia lialia. Sa muria tiko mai na kena ka yaco mai Nausori ya. Sa katakata tu i lomaqu na ka qo. Right. E. Sa lako, sa qai lai volia na kena kawa e tiko ena vanua kau vakawati kina, na koro au vakawati kina. Totoka. E. E. Au mani tea e dua na iwiliwili levu, au tea toka e sivia 8000. Io. 8000 na vu ni voivoi. Ia o koya e tolu vina ga na yabaki. Io. Baleta au sa cakacaka ga na nodratou pepa na FDB. Io. Koya sa vakadikevi oti. Io. E? Tolu na yabaki harvest. Io. O koya qai vakaluveni, au qai biuta ga o yau e lima ga na sulina, e lima ga. Kena ibalebale kevaka e 8000, io, e qai times five. Io. Sa na vica kina? Sa 400,000 beka? Sa yacova tu ya na, io, na iwiliwili ni voivoi. Io. Tea vakalevu. Io. Digitaka donu. 40,000, io. Tea vakalevu. Io. E? Sa tiko na noqu vakasama na levu. E? Ono ya, ni oti e tolu na yabaki, koya na ilavo ni sasalu ka yali mai Nausori ena waqavuka. Io. Sa lako na makete, keitou sa lako mai Suva qo, me sa mai tekivu na makete na flea market. Au sa qai raica na ka e tukuna na turaga qo. Sa sega ni drau ni kau, au sa raica na noti. Ia. Sa veisau. Sa veisau. E. Me yaco tiko mai qo. E, alright? Au qai vakawaca, ra qai kauta na ka sa ra raica na mana ni ka qo. Io, me yaco tiko mai nikua, daru toso mada wale na kena market. Votoqa vei kedaru 7 na miniti, daru veitalanoa. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai qo, kevaka o vinakata o tadra tiko na milioni, o tadra tiko iko na udolu, na siga sara ga nikua. Io. Na voivoi. Tiko vei keitou na kena market. O Viti sa vakanuinui tiko vei keitou, keitou supply-taka na kena itei, na kena itei taucoko i Viti. O kemuni na via tei vakaivei, ni sa rogoca tiko na noqu italanoa. Io. Ni qai vola kerekere ga ki vei ira na nomuni ivakailesilesi vakamatanitu, o ira na dauteitei. Tabana ni teitei me ra na qai apply mai ki na matanitu levu. Na voivoi, na kawa ni masi, na kawa ni uvi, na kawa ni kawai, na veimataqali ka e solia na vaka kina na kawa ni yaqona. Io. Solia na matanitu vei keitou vakaveitamani. Ena macawa vica sa oti ga, a caka kina e dua na show, na ka baleta na show international i Viti taucoko. Io. Rau le rua tiko na luvequ tagane, e dua e winitaka na voivoi levu duadua i Viti. Sega ni ka vou, sa ka makawa ga mai, e raica ga mai vei tamana. Io. E? Na kena ikarua, o koya e winitaka na loga ni uvi levu duadua i Viti. Ia na kawa ni tei taucoko me baleta na tabana ni teitei, eratou sa vakanuinui tu. Na ka eratou vakadikeva. Io. Apply ga ki na nomu. Ia. Me yaco tu qo tau. Io. Na draki dausiga kei na draki katakata eda sota kaya qo me vaka na ulutaga eda rau wasea tiko qo na bula dravudravua. O yau au sega toka ni vakila. Io. Au sega toka ni vakila baleta na ka sa caka tiko mai, sa tiko kina na levu. Io. Dua tale na noqu ivakasala. Io. Mo na kelia toka kevaka ko vinakata me cala tiko. Nanuma tiko na 200, na 300, ko saumi tiko na dua na macawa, sa oti na kena gauna. A oti. Ko sota. Io. Niu sa na tukuna tiko vakadodonu qo. O vakayagataka e 200, na 300, dua na macawa sa taki veiyaga. E na ka au via tukuna tiko, kelia vakavica, me vica vata na tobu wai mo gunu kina. Sa tiko mada ga na nomu bisinisi lelevu, e so tale na ka lalai. Ni tau na uca. Ko dau raica eso e dau volitaki vakaruru ena gaunisala ena makete se voli. Io. Qo ira, o ira na vaka tiko na noqu vuvale qori. Era tu ga qori na gone tagane ra cici mai ra mai kauta ni vakaruru tiko nodra komisi na dua. Sa ra volitaki pinate, au soqona taucoko me tekivu mai na gauna ya, me yaco mai na gauna qo, e caka tiko na ka taucoko. Ia. Au sa qai vakatorocake tale iratou kina na luvequ, ka dou vakarogoca tiko ga na ka au na tukuna vei kemudou. Ina vula sa oti, Io. Keitou tiko mai na yasayasa Muala. Qo ratou vakarorogo tiko mai na yasayasa Muala. E sivia vakalailai na miliona na dola, qo na itukutuku dina. Keitou veivuke kina na kena voli na nodra sasalu, na kena vakatara na matanitu. Nanuma tiko ni a kama mai Nausori 1993. Donu. Qai tukuna vei au o Qarase ni o cakava na digidigi qo ena vakasuka mai. Kevaka keitou na bonota yani keitou na FDB na nomu dinau ka tu qo mo mai top up tale. Io. Au kaya vei iko ko na kavoro, ko na mavoa. Me yaco tu mai na gauna qo, qai vakayacora na kau talairawarawa vua na parofita levu qo. Io. Meu vakayacora na nona raivotu. Ia. Ko rau na luvequ era na gauna qo era vuli sasalu tiko mai Vanua Levu, mai Taveuni, ena vica vata na yanuyanu era mai na Yatu Lau, ka vaka kina mai Lakeba. Io. Ena gauna qo. Dredre toka ni o raica e dua na itaukei me na voli sasalu ena gauna ni taro qo. Baleta o ira na kai China sa ra sega ni solia vakaveitalia na finance. Io. Sa rawa ni o lako ga ena baqe. E tiko tale ga na neitou baqe. Nikua, na baqe qo keitou qai maroroya e dua na ka, e tiko kina e va ga na mataivola. Na D, na A. Na D na. Na neitou vesuki ira na kai China mai na gauna ya, na neitou solia tiko na D na anytime. E vinakata ni ko Viti me dola na sasalu. Any amount. Koya keitou vakayagataka. Ra bula o ira. Io. Bula na matanitu. Io. Taura na ivotavota. Keitou taura na neitou ivotavota. Ena vanua neitou voli sasalu, keitou volia kina na niu, keitou volia kina na ibe, keitou volia kina na voivoi, na ka taucoko. Mai Lakeba. Io. Sa vaka tiko e dua na building ni finance. Io. I Suva, eratou sa biuta tiko mai Lakeba. Dina sara. Na kena ivakadinadina. Ia. Me yaco tiko mai na siga nikua. Me yacova yani na gauna kedaru na vakarau solia kina na noqu marketing, na noqu advertising qo. Io. Mera na qai vakarogoca na gauna mada ga qo. Io. Gauna qo sa gauna tiko ni salusalu. Io. Graduate sa lako. Au lako mai qo. Au tasere mai na gusu ni qara, pa sa ra. Kedaru lai veitalanoa tiko kina. Pa sa ra laini tu yani qo. Io, io, io. E? Io. Keitou taukena tiko e voleka ni 10 na stall. Io. 10 na stall qo era vutu coqa sara tu ga qo na kena veimataqali yaya. Io. Io. Ina siga nikua me mai sogo tale ga kina, cava na yacana na nodra isoqosoqo na marama? Oi, na nodra cakacaka liga. Cakacaka liga. Vakaraitaki cakacaka ni liga. Io, koya ra lako mai na veiyanuyanu. Io, lakolako tiko qo. Io. Au vakabauta ni kena winitaki mai qo, qo na winitaki tale ga baleta na levu ni product e kau mai yanuyanu. Io. Qo e sega ni kau mai e vica na vakabati. Io. E 10 na vakabati lelevu, e 10 na icoco, e veimataqali ya. E, koya era tu qo. Matani, keitou tiko ena flea market. Ia. Ia. Totoka vakaoti na itukutuku. Kevaka ko tiko mai na koro, se ko tiko i ke, ko nanamaki tiko me dua na siga, me na dua kina na nomu, me vakaitavitaki iko. Ia. Ena veiqaravi lelevu, cecere, ena dua tale na category, ko tadra voli tu na veisiga. Ia. Au kaya ki vei iko, na noqu ulutaga tiko nikua, na bula torocake, kei na sautu, se o tadra voli na udolu kei na milioni, ko lako ga ki na koro. Vakaraitaka tiko mai o Lipe Wainibuli, a tu sureti tu a tale mai me vulagi ni mataka. Dou sa kerei tiko mai qo me toso tale mada 20 miniti ena siga levu nikua. Ratu Tau, vosoti kei, vosoti au. Sa kerei tiko me vosoti ni lekaleka tiko ga na gauna ena siga levu nikua. Na iotioti ga ni 2 na miniti qo, au na kerei kemuni tale me dou na mai dua tale na nodaru gauna ni bera ni cava na yabaki qo. Ni vakadonuya? Sa donu mai Tau. Ni vakadonuya. Au vaka na vosa ka tukuna o Tevita. Ia. O koya mo dou qai veitukutukunitaka noqu cakacaka mai. Cakacaka mana kece ga. Vei kemuni na weka ni station lomani, Ratu Tau Jone Soko, mai Yadrana, Lakeba mai Naitulau, e talanoataka tiko na veika sara ga e cakava, sega ni dua na ka e rogoca, na veika sara ga e sotava ena veisiga, e buli keda tiko kina ena gauna oqo. Cauravou, goneyalewa, vei kemuni na qase cake, tukuna tiko o Ratu Tau ena siga levu nikua, sega ni bera na gauna. Se rawa ni o cakava oqo. Ratu Tau, na iotioti ga ni 2 na miniti qo, na cava na nomuni tukutuku vei ira na lewe i Viti, ira na luve i Viti era vakarorogo tiko mai? Na cava ka e dodonu me na cakava me rawa ni valuti kina na bula dravudravua? Ratu Tau, vinaka vakalevu, oqori e dua na taro vinaka, baleta na valuti ni dravudravua, kevaka tou na vukica vaqo na 200 ki na 300 vaqo na kena itukutuku, na kena mamaroi, au kila ni sa na dredre ga. Ia. Baleta e dua na kena iwase levu oqo. O yau sa qase yabaki 71. Ia. Au lako mai na veisiga, meu lako mai na flea market. Niu lako mai, ko ira na makubuqu taucoko tu ya, era sara TV tu ga, era cava qo, era sarasara na Facebook. Ia. E? Ia. Dua ya na leqa levu. Ia. Aya, o yau na noqu nanuma, na iwali ni bula dravudravua ka Ni mate. Ia. Ia, kata mo raica na movie, na kamunaga beka cava. Ia. Facebook ga mai vei keitou, sega ni qiri mai. Noqu naba ni talevoni qo. Ia. 9937725. 9937725. Ia. Na noqu Digi 7591994. 7591994. Keitou qarava tale ga na barter system. Oi! Kevaka e mate ni mataka na nomu ratu. Ia. Baleta ni mate sega ni dua e namaka. Ia. Eda sega ni vakarautaka. Donu vakavinaka. Keitou dolava tale tu ga qo, e dau barter system taki na tabua. Tou dau cakava e liu, e liu era cakava vakacara ka sa wase na ka vinaka era qai kauta mai na ka makawa. Me qai mai value taki na nomu kamunaga kevaka e vo e dua na ilavo, ia, ko na qai vakaotia na cash. Se oti na qai kauta mai e dua na ibe ni somate se cava. Ia. Kevaka e lako sivita, kevaka e sivia na nomu kamunaga, taura mada kevaka daru sa na veisautaka e 1000 na kena isau. Ia. E 5 ga na drau na nomu dinau. Ia. E 500 na veisau keitou na solia vei kemuni. E value taki ga. Ia. Qai sa tukuni ni ko sa vakadonuya. Ia. Na kena naba ni talevoni ko sa tukuna tiko ya. Ia. Ia. Vinaka vakalevu sara Ratu Tau. Vinaka sara vakalevu na Tau, vakabauta ni vuku vei kemuni na wekada ni marautaka vakalevu na, me vaka na kerekere. Sa na qai dua tale tiko na neirau gauna vakarautaki vata kei Ratu Tau, Jone Soko, mai Yadrana, Lakeba mai Natulau. Turaga, ratou le 12 taucoko na veitacini ena vuvale, o koya e kava toka mai cake, ka vakawati ga ena Saqalau. Yaco ga ena kalasi va, kei na nona sa mai vakacici bisinisi tu. Ena gauna ya, me tekivu tiko mai na gauna me yacova na gauna oqo. E sega wale ga ni vakabisinisi ena noda vanua. E vakabisinisi tale ga mai na veiyasai vuravura se mai vavalagi. Ratu Tau, vinaka vakalevu sara na gauna, vinaka sara vakalevu nomuni gole mai, sa vakanuinui vinaka tu ni toso vakavinaka tiko na veiqaravi. Na nomuni bisinisi, kei na kena vakatetei tiko na itukutuku rogorogo vinaka. Me bula kina o Viti, me bula kina na kena kawa, kei ira vei ira wekani era vakarorogo tiko mai ena siga levu nikua. Ni kalougata. Malo. Namaka tale mai na Vakariba Malamala, vei Lotulevu mai na 12 ki na 1 na kaloko.